Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Британин вахархо Нохчийчохь хьийзош ву, нохчийн Ӏедална луьйш волчуьнгара ков-керт схьадаккха кхерамаш туьйсу, Украине хьийсочарна догӀу ахча дӀалуш дац. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршо радион хӀора кӀирнах арайолчу 78-чу подкастехь. И дӀахьош со ю, Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Кху беттан 6-чохь ГӀалгӀайчоьнан коьртачу гӀалахь Магасехь тӀелатар дира полисхошна. И нисделира гӀали чу воьдучу меттигера некъан полицин постехь. Карахь сеталла йолчу жимачу стага лазийра цхьа ницкъахо. Цунна дуьхьало ечу цуьнан накъоста тӀелеттарг вийна. Маш Гор телеграм-каналан хаамашца, вийнарг ву ГӀалгӀайчуьра 17 шо долу кӀант. ТӀаьххьарчу заманчохь Петарбухахь вехаш хилла иза, психдиспансеро шайн чоьтехь латтош хилла иза. Официалехь и хаам тӀечӀагӀбина бац. Ницкъахоша бакъдина тӀелатар хилар а, оцу тӀехула бехк-зуламан гӀуллакх долор а. Хаам барехь, лазийна полисхо дарбан цӀийне охьавиллина, цуьнан дахарна кхин кхерам болуш хӀума дац. ХӀун Ӏалашо йолуш дина цо и тӀелатар хууш дац. Иштта хааза дисира марсхьокху баттахь Наьсарера Кантышева эвлашкара лаьцначу ялх стагаца хӀун уьйраш хилла. ХӀетахь къайлахчу сервисаша дӀахьедора, мангал баттахь Дагестанехь санна, лецнарш республикера килсашна а, синагогашна а тӀелета кечлуш хилла. Изза сценарий ю аьлла дӀахьедира ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Калиматов Махьмуд-Ӏалис. Къайлахчу сервисийн белхахошна хетарехь, уьш боьзна бу дуьненан юкъара террорхойн организацица. Муьлха юкъаралла ю шаьш юьйцург, билгал ца даьккхира цара. Лаьцначех кхоъ терроризм артиклехула бехке вина, важа кхоъ бакъо йоцуш оьккхуьйтург дӀайиллина латторна. Уьш берриш чохь битина. Хиллачух лаьцна тхан редакцига дийцаре дечу бакъоларъярхоша дагадаийтира, шаьш террор бехктакхаман гӀуллакхашна тӀекхочуьйтуш ца хилар а, и гӀуллакхаш дукхахьолахь шайггара долийна хуьлуш хилар а. Ишттачу хьелашкахь ницкъахойн шога лелар бахьана долуш радикализаци кхин а тӀе яржа тарло аьлла хета царна. Гейш бу аьлла шеконаш йолу Нохчийчуьра бахархой Украинан дуьхьал болчу тӀаме хьийсош хилар тӀечӀагӀдина СК SOS кризис тобано. Масех масал а далийна цара. СК SOS проектана гучудаьлла оцу тайпана ворхӀ гӀуллакх. ТӀаме бахийтинчу царех цхьаъ веллий хууш ду. Хаам хилира гезгмашин бутт болалуш ницкъахоша Нохчийчохь гейш бу аьлла шеко йолуш ялх стаг лаьцнера бохуш. 1 миллион ах миллион сом ахча дехнера боху ницкъахоша цаьргара. Ца хуьлучу далахь, шайггара бехкаш дохкуш, билгалъяккхачу ханна лецна набахтехь хан юккъуьйтур ю бохуш. Иштта кхерамаш тийсинера, цаьрца чохь латточу нахе уьш муьлш бу дӀахоуьйтур ду шаьш аьлла. Кхаанна аьтто хиллера боьха мах дӀабелла кӀелхьарвала. Бисинчарна ахча ца карийнера, уьш тӀам тӀе бахийтина хилла боху. Дийцарехь, царех бертаза тӀом бан вахийтина хилларг цигахь кхелхина. Оцу кепарниг кхул хьалха а нисделлера стохка. ХӀетахь кадыровхоша ЛГБТК юкъараллин масех векал лаьцна хиллера, билггал уьш маса хиллера дуьйцуш дац. Зудабераш церан гергарчаьрга дӀаделлера, ткъа божарий тӀам тӀе хьовсийра, царах хилларг хууш дац. Нохчийчуьра лаамхой олу нах нуьцкъала тӀаме хьийсош бу аьлла дийца даьккхира 2022-чу шеран гезгмашин баттахь. Бакъонашларъярхоша хаам бора, лачкъийна республикера бахархой нуьцкъаш тӀеман зоне дӀахьийсош хиларх. Цаьрга олуш хиллера, я тӀом бан воьду хьо, я шаьш бехке а вина, набахте вуллу хьо. Оппозицин жигархойн гергарнаш а, наркотикаш лелош я къаьркъа муьйлу нах а тӀаме хьийсочу Ӏедалхоша бохура, юкъаралла дӀацӀанъеш ду шаьш. Оцу юкъанна Нийсо телеграм-канало дийцарехь, бертаза тӀаме бохуьйтучарна луш дац тӀеман министралло царна лерина ахча. Хьаькамаша и ахча шайн кисана дуьллу. Тахана Ӏедалхошна уггар оьшург таро йолччуьра шайн киснаш дӀадузар ю, дӀахьедира оппозицин жигархоша. Кхечу хьасташкара хӀара хаам бакъбина бац, мехкан Ӏедалхоша комментари йина яц жигархоша дуьйцучух лаьцна. Бертаза тӀаме ийзор боккха кхерам бу Къилбаседа Кавказера гейшна, регион иштта хьалхарчу меттигехь ю цаьрца дискриминаци лелорехь. ЛГБТК плюс нах кест-кеста лечкъабо цигахь. Царна тӀехь ницкъ бо, уьш хьийзабо, хӀаллакбо, сийсазбо, дарбанаш леладо царна. Оьрсийчоьнан вахархо хиларал совнаха, Британин паспорт долу Нохчийчуьра вахархо Абубакаров Мухьаммад оханан баттахь ницкъахоша лазийна вара. Цул тӀаьхьа Соьлжа-ГӀаларчу дарбан цӀийнехь цунна тӀехь гӀелонаш хьегна хилла. Иза хӀинца Пятигорскерчу СИЗО-хь ву, шуьйра хаарш долу лоьраш тӀебуьтуш ца хиларна, цуьнан могушаллин хьал телхина догӀу. Абубакаровс бахарехь, чевнаш йинчул тӀаьхьа Хьалха-Мартанарчу дарбан цӀийне кхачийнера иза, цигахь операци йинера цунна, хаам бина къизаллашна дуьхьал йолчу тобано. Иза меттавеанчул тӀаьхьа цунна тӀевеанера ши талламхо. Цара цуьнан мӀараш яьхна, бедарш дӀаэцна хиллера, ткъа иштта мукӀарло динчу кехатна куьг язде баьхнера. Цу тӀехь билгалдаьккхина хиллера, полисхошна герзаца цо дуьхьало йина бохуш, ткъа Абубакаров реза ца хиллера цунна куьг таӀо. Цул тӀаьхьа Соьлжа-ГӀаларчу дарбан цӀийне дехьаваьккхира иза. Цигахь маьрша духар дуьйхина пхиъ гергга стаг веара иза волчу. Царах цхьаммо кхаа сохьтехь йиттина цунна, айхьа шпионаж лелийна алий, мукӀарло де бохуш. Ницкъахочо Абубакаровн ирх оьллина ког ийзийна боху, лазийначу хонан даьӀахкаш йохийна вара иза. Соьлжа-ГӀалахь кхин а цкъа операци йира Абубакаровна. ШолгӀачу дийнахь цхьа стаг веара цунна тӀе, ша ФСБ-н белхахо ву аьлла вовзуьйтуш. Цо 4 сахьтехь герга ницкъ бина хиллера цунна тӀехь. Абубакаровн кога чу хӀоттийна чӀу схьабаьккхина, иза сийсазвеш, цунах кхаьрдаш хӀуманаш лелийнера цо. Цуьнан мохь хезаш хилла лоьраш, дарбан цӀийнан белхахой чу ца баьхкина хиллера Ӏазап латточу хенахь. ХӀетте а Абубакаров реза ца хилла, ша шпионалла лелийна бохург тӀечӀагӀдан. Абубакаров карарчу хенахь Пятигорскерчу СИЗО-хь ву, ша лоцучу хенахь герз тоьхна хиллачу полицин белхахочунна тӀелетта хилла иза аьлла бехке а вина. Цунна ца хаьа, шена дуьхьал шпионаж гӀуллакх диллина ду я дац. Ховнах йинчу тоьпан чевно Ӏаткъам бина цуьнан чуьйрашна, ховнах тӀоьрмиг оьллина лелаш ву иза. Кадыровхойн «Ахмат» спецназ декъан командиро Батукаев Зелимхана видео яьккхина нохчийн оппозицин нийсо боламан векал Нохчийчуьра цӀенна хьалха. Эскархочо кхерам тесна, бахам схьабоккхур бу ша аьлла. Ансар, хьан керта ков девзий хьуна? Хьенан ду те хӀара? Девзий хьуна? Иншалла, Дала мукъ лахь, Дала я хьо, я хьан тайпа, хьан тукхум Ӏийр дац кхунна керта. Дала мукъ лахь, иншалла, суна хьалур ду хӀара керта ков. Стаккхий цӀенош а дина цу кертахь дац. Хьо борша велахь, хьо стаг велахь, хьа а вела, хьадогӀур ду ас вигар. Видео зорбане яьккхина марсхьокху беттан 28-гӀачохь Батукаевс шен Telegram-каналехь. Эскархочо кхерамаш туьйсучу жигархочо бакъдина тхан редакцина видео тӀехь гуш ерг билггал шен хӀусам ю аьлла. Карарчу хенахь цу чохь Ӏаш цхьа а вац. Батукаев Зелимха хьалхо дакъа лаьцна ву гӀаттамхошца Оьрсийчоьнан эскаршна дуьхьал бечу тӀамехь. ТӀаьхьо шозза кхел йинера цунна 2011-чу а, 2016-чу шерашкахь. Дуьххьара бакъо йоцуш герз лелорна, шолгӀа талораш лелорна а, стаг верна а, нехан бахам хӀаллакбарна а. Шен накъосташца цхьаьна Краснодарехь такси чу хиънера иза машен лачкъо Ӏалашонца. Машен лелорхо вийра цара, ткъа Нохчийчоьнан дозанна тӀехь машен дӀайоьхкинера. Оцу тӀехула Батукаевна шогачу хьелашкарчу набахтехь даккха 30 шо хан тоьхнера. Нийсо боламан хаамашца, колонера мукъаваьккхира «Шустрый» цӀе лелош волу «Ахмат» спецназ цхьаьна долчу декъан командир. Дуьххьара ЧВК «Вагнеран» цхьана декъе дӀаязвеллера иза, цул тӀаьхьа Алаудинов Аптин спецназах дӀакхийтира. 2023-чу шарахь гӀадужу-баттахь цо дӀахьедира Батукаевна Украинехь тӀамехь дакъалацарна майраллин орден елла аьлла. ТӀаьхьо Нохчийчоьнан куьйгалхочо рогӀера совгӀат делира тӀемалочунна Кадыров Ахьмадан орден. Оппозицин жигархочун кхерамаш туьйсуш видео дӀаяздечу заманчохь Батукаев Нохчийчохь хӀун деш хилла кхеташ дац, хӀунда аьлча Алаудиновн дӀахьедаршца «Ахмат» спецназ карарчу заманчохь Курскан кӀоштахь Украинан герзахойн ницкъашна дуьхьал тӀемаш беш ю. Украинера тӀаме хьийсочу тутмакхашна, Нохчийчохь лечкъийначу нахана а Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин цӀарах луш долу ахчанаш дӀа ца кхочу. Царна аьлла билгалдаьккхина ахча хьаькамаша дӀаоьцуш ду. Цунах лаьцна дӀахьедина «Нохчийн нийсо» цӀе йолчу оппозицин боламо, и хаам стенгара схьабаьлла а ца хоуьйтуш. Кхечу хьасташкара оцу хааман тоьшаллаш дац, мехкан урхалхоша цунах лаьцна я йина комментарий яц. Дукхачу декъана «Нийсонан» хаамца ахча луш дац тӀеман министраллин Серноводскера «Север-Ахмат» полкан базе бертаза балочарна. И тӀеман база стохка стигалкъекъа-баттахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана а, карарчу хенахь лаьцна волчу тӀеман министран хиллачу гӀовса Иванов Тимура а дакъа а лоцуш схьайиллинера. Гезгмашин беттан шолгӀачу дийнахь нохчийн жигархоша, иштта информаци мичара ю а ца хоуьйтуш, дӀахьедира, оцу базе таӀзар дина хилла я административ тергонехь латто махкара бахархой балош хиларх. ТӀеман министраллица бертаза контракташна куьйгаш яздойту цаьрга и нах тайп-тайпанчу цамгаршца болушехь. Иза ФСБ-н тергонехь хуьлуш ду, чӀагӀдо НИСО-но. Уьш цхьана а хӀуманна сагатдеш бац, я шаьш хӀаллакдечу нехан дахарна, я адамийн кхолламна. Кадыровхошна юкъара цхьаммо джихад тӀом ца лору и. Цундела тахана царна уггар коьртаниг шайн кисанаш дузар ду, шайн аьтто болччуьра, элира оппозицин жигархоша. Хьалхо Кадыров Рамзана куьг яздира нах къесто белхан тоба кхуллуш. Цу тобанан декхар ду Украинан дуьхьал тӀамехь дакъалаца эскархой схьахаржар. Цу юкъе богӀура кхелаша бехке бина нах а, карарчу хенахь таллам беш болу нах а, хӀинццалц схьа Нохчийчохь тутмакхашна вербовка ярехь дехкарш дацара. Ткъа хӀинца республикехь харц бехктакхаман гӀуллакхийн терахь алсамдала мега, саготта бу бакъонашларъярхой. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радионо хӀора кӀирнах арахоьцучу 69-чу подкасте. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, ма кхое лайк, язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь. Цо гӀо дийр ду вайн подкаст дуккхаъчу нахана юкъахь яржош. Керла эпизодаш хӀора кӀирнах араюьйлу массо а аудиоплатформаш тӀехь. Шуьца яра Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Диканехь хезийла вай.